Excuse me po. I'm sorry. Okay lang po. Ang sarap. No problem. Sige, sige. Salamat. Follow dapat yun. No, it's okay. Salamat. Excuse me. Stop, bigay ko lang po ito. Napitikan pala tayo. Sige po. Salamat po. Excuse me po. Sorry po. Ang bigay ko lang po. Ay, thank you po. You're welcome po. Ay, thank you. Ha? Oo naman. Ito lang yung ano. Yung page na. Sige, salamat. Thank you. Ay, thank you. Ha? Sige, okay lang. Send ko sa inyo. Send ko sa inyo. Wait lang. Give me 5 minutes. Hey guys, sorry. Bigay ko lang to. You're welcome. Ito na lang isa. You're welcome. You're welcome. Sige. Sige, salamat. Excuse me, bigay ko lang po ito. Papa-picture na sana kami sa inyo. Ayun, sakto kayo yung last mo. Ano yun? Wala po. Hindi po, pero if ever na. Wala po, no problem. Oh, nagko-content lang kasi talaga ako. Ayaw po. Ay. Gusto na yung papa-picture. Tara. Pasend ko sa inyo sa ano. Ay, huwag na po yun. Hindi na, it's okay. Huwag na po yun. Meron na. Sure ka? Thank you. Sige, upload ko na lang yung video niya. Ingat, ingat, ingat. Excuse me. Ang bigay ko lang po ito. Thank you. Thank you po. Men, bigay ko lang to. Ay. No, it's okay ba? Nagko-content lang ako. Okay lang ba po sa social media, men? Sige po, sige. Okay lang. Salamat Lente Stories. This one. Lente Stories. Yeah. Salamat, men. Parents ko. Sige. Thank you, thank you.
Hey guys, I'm so sorry guys. I just want to give this one to you. No, I'm just doing content, man. Sorry about that. Would you mind? It's a lovely photo. Oh, thanks so much, man. Thank you so Appreciate much. it. No, it's for free, man. It's for free. Yeah, it is. Yeah, I'm just doing content. Yeah, thank it you is. so much. No problem, man. Yeah, have a good one, alright? You too. Thank you. Ay, ano to? Tayo dali. Sige po. Okay lang. Chico. Send ko sa inyo, ma'am, kung gusto niyo. Excuse me. Ay, wala po. Bigay ko lang ito. Ay, abe. Tingnan mo. Kaya ang ganda. Ayun. Thank you po. Galing. Galing. Sige, salamat. Ano? Uy, follow mo si Kuya. Ano? Salamat. Thank you. Sige. Mahay ka dito. Hey guys, excuse me. I'm so sorry. Bigay ko lang ito. You're welcome. Sige, salamat. Thank you. Ingat kayo.